Terā ʻu taeaʻe Ice, tā tātou te tumu parau i roto i tā tātou faʻanahoraʻa mataara. ʻO te ʻuʻana roa ʻino i teie mahana i roto i tō tātou nei fenua i Pōrīnetia nei. E aha te tumu te feiā ʻāpī i ʻamu ai i teie nei rāʻau? E aha rātou i tāmata roa ai, nō te faufaʻa moni ānei rā hoʻi, ʻo tā tātou ia tuatāpapa mai i roto i teie nei fārereiraʻa nā tātou. Te mea pāpū atoʻa rā, mai te peu e haruhia rātou, nehenehe ʻoia rātou e amo i te tahi utuʻa fare tāpeʻaraʻa, 10 matahiti te maoro. Terā homa, tei niʻa ia ʻia mataara i te monirē i mua nei.